زو فلون عسلامة نون. دونك ابري ملي ندخل لا فيديو امكاد نكري الكونت لا بلاتفورم اريما السيا ادنسعان امكان نعمر ونشيع اون ديكلاراسيون دانتيري. دونك اتشاف من اللين داكسي على بلاتفورم هي اريما لا ديسكريبسيون لا فيديو. دونك نكوني غنكشم على بواط النار يا اريما. دونك ما نكشم على بواط اضيفها ليسباسيا نخدم نروح ديريكت كريا ان نوفو دوسي نكليكي كريا ان نوفو دوسي. دايا نختار التيب الدوسي نخدم ديكلاراسيون دانتيري كري. دونك ما نكليكي كريي اضيفها ليسباسيا ندير لانت لي سيكسيون هي راه نعمر. دونك دابور لانت رونسينمون بيرسونيل نكوماسي رونسينمون بيرسونيل. دونك كنخدمو كيف لي كوردوني بيرسونيل اني ديك لا لو نو لو برينون le sexe, la date de naissance, la ville de naissance وحي البيل de naissance. الواحية غتعنوط ذي ثورة نكوماسيا نعمر لا سيتويانتي. سيتويانتي هكا نعمر تعنوط لا سيتويانتي من كوني للجزائر الجيري. دوزيام سيتويانتي ولا كيكس عنا دوزيام سيتويانتي خلنا نطيب دوزيام سيتويانتي. ومن بعد رونسينيمون كومبليمونتير نيميرو دو باسبور. دونك كنخدم نيميرو دو باسبور. دونك بي ايميتور الجيري. وتا شكون يتوعمر ديجا ميد نكريا الكونتنا. Avez-vous déjà obtenu un numéro de référence individuel auprès du ministère de l'immigration et de la francisation et de l'intégration. Donc un numéro هي وإذا كيخمم ديجا دوموند فيزا كندا ساعات ديجا قرناس ليدونتيفيكاتور اونيك دو كليون اتفهمت توجور كلون تيت لي كوريسبوندونس كويف يتشيعن المينيستير l'immigration et de la francisation et de l'intégration au Canada. Donc وين تيسعان اش يخدم وين تيسعان راه اش يخدم non. Avez-vous déjà un numéro de dossier auprès d'immigration, réfugiés et citoyenneté Canada ERCC. Donc voyez le numéro de dossier. Donc non. En bas les coordonnées. La section les coordonnées. Les coordonnées نعمرها ديجا ملي نكري الكونت الا كان واحد شي موديفيه. دونك لادريس البيي لا بروفينس لا فيل. ومن بعد لا سيتوياسيون فاميليال. دونك لا سيتوياسيون فاميليال كل يونامي الا سيليباتير ماريي كونجوان دو في ديفورسي جينيرالمون célibataire. Avez-vous des enfants qui vous accompagnent dans votre projet d'immigration? Non. Scolarité. Donc, ça marque la scolarité. Avez-vous un diplôme supérieur aux études primaires? Donc, oui. Avez-vous une évaluation comparative des études effectuées hors du Québec et mise après le 31 janvier. Donc là وين كيخمم l'équivalence diplôme. l'équivalence diplôme وين كيخدم وين ومن بعد لازم دوموندين هذا يخدم نيميرو دو كونديدا لواحد نيميرو دو لاتيستاسيون وين كيخدم راه يخدم نو. ايوا هذا هي اجوتي ديبلوم. Ajouter diplôme. Okay. Suivant. D'ailleurs, pays au territoire émetteur du diplôme. Donc Algérie.
étude commencée له غتخدم توقف commencé في période 2015 septembre le premier Almere le 2017 par exemple 7 donc هي وقف commencé توقف فقط diplômé en bas les champs marqués en bas suivant D'ailleurs, recherche du titre de diplôme. Le titre officiel de votre diplôme est habituellement bien en évidence sur celui-ci. Il est également possible qu'il corresponde au titre professionnel que le diplôme de vos confrères. Donc, d'ailleurs, par exemple, on l'essence. Alors, rechercher. Donc, on dit que les propositions. Les propositions, on fait exact le diplôme. Par exemple, licence professionnelle, diplôme obtenu au terme de 12 années d'études primaires et secondaires, 3 ans. Donc, il y a les exemples de licence égale. On va sélectionner. On va donc on connaît toujours un قرار باش يخدم داير بسوي قال لي تيتريه recherche de l'autorité émettrice نخدم بيتريا دونك هي université نخدم اسم اليونيفرسيتي ليكزامبل نا الانستيتو نا سي اف بي ا نخدم ديبلوم الرحمن rechercher donc à les exemples نختار نكون sélectionner recherche du domaine de formation donc هي نخدم الدومين à peu près نخدم par exemple نخدم informatique rechercher donc à France les filières أكويث إقلان filière informatique, spécialité, technologie et services web, sciences et techniques, informatique industrielle, option électronique. Donc, il y a des formations à des propositions. L'Institut de l'Université de Kharakan, on a sélectionné. Après, valider. Voilà. Donc, il y a notre diplôme نخدم على formation نخدم après je vais تقرا information sur la reconnaissance des compétences ne remplir cette sous-section qu'une fois tous vos diplômes ajoutés. Est-ce qu'un ordre professionnel du Québec ou un autre organisme de règlement du Québec vous a reconnu une équivalence complète de diplôme ou de formation. Donc la section là mais il a l'équivalence de diplôme. Par rapport au Québec. Donc, non. En bas, parcours professionnel. Donc, nous avons les expériences professionnelles. Commencer par exemple 2019. Par exemple, décembre, le premier, le mien, toujours, occupation, donc travail à temps plein, travail à temps partiel, stage, à temps plein généralement. Type d'emploi, toujours emploi salarié, entrepreneur, travail autonome, donc salarié, un nom d'entreprise, par exemple, l'entreprise, êtes-vous propriétaire de l'entreprise?
دونك ليكزومبل كان عمار نو دونك ماشي البروبريتير بي نختار تامورت الجيري بروفنس بجاية par exemple nombre moyen d'heures travaillées par semaine دونك ما إلا نخدم باغ اكزومبل 6 أيام في السيمانة 8 heures par jour دونك كتفع بلي 48 باغ اكزومبل دونك كود لا كلاسيفيكاسيون دونك الكود لا كلاسيفيكاسيون هي ساعات لا بلاتفورم تخدمهم بعد اللين داكسي على بلاتفورم هنا على كود دا كلاسيفيكاسيون كنخدم باغ اكزومبل كي كان هادي فايمانيس عندي ثري فهاد انجينيور سيفيل ايوا دونك كونفيرمي هذا هي نايك التيتر هذا هي التيتر تاع اش نخدم باغ اكزومبل كوندكتور دي طرافو باغ اكزومبل كوندكتور دي طرافو كوندكتور دي طرافو ايوا كونفيرمي دونك الباركور بروفيسيونيل دونك ما بعد نرنو الخدمه نيتنا اش نخدم كان اجوتي اكن نعمر فيا نعمر ثاني عندنا كاين هي هنا اوفر دومبلوا فاليدي بار المينيستر دونك دايما لا ساعات نبوست طلبيه واش خدمت لنا بالمينيستر كندا تخمت وي سينو تخمت نو دونك لي كونيسونس لينغويستيك هانتايا هذيك سميتها دونك êtes-vous en mesure de démontrer vos connaissances linguistiques en français par un diplôme ou une attestation de résultat d'un test reconnu par le ministère. Donc d'ailleurs, mais là, déjà le test obtenu depuis moins de 2 ans. Déjà le test, يتوقف la plateforme ARIMA عامين غرضية. Donc ما خمتش ويا. Donc إيك تخمن باش عملت les coordonnées كيف في التست نخمطها كان. ما خمطاش نو دونك نو ساعدة ترى ما با كيف بارابور لونجلي داني كاين كونيسونس لينغويستيك اون اونجلي نو ومن بعد كونسونتمون نا سيناتور دونك هي بورتاي امبلوايور دونك هي وي جوتوريزو كيف المينيستر هادشي كيف يولي كيستخدم عندنا الكوباك باش ازرن البروفيل هناك seriez-vous intéressé à occuper un emploi au Québec comme travailleur étranger temporaire هي ميلا تبغي تخدم temporairement كاين دينا وي ومن بعد هناك j'autorise le ministre à communiquer avec moi pour les raisons mentionnées ci-dessus les raisons mentionnées ci-dessus donc هي donc j'autorise le ministre à communiquer donc اش نفكا l'autorisation ايتشيان اون كان الا لاس الحوايجيه نكوني بانا دي قران دايا غادي تزرب بير دي شو انكيت اتس دوموندين لي كونديسيون وي études donc le ministère souhaiterait pouvoir communiquer avec vous pour réaliser des études donc دايما لي سونداج لي جروب ديسكوسيون حاجه المينيستير يقايت ملا واش قا اكتشيع دونك ما فايتك تشيع لي سونداج تو سخمت وي سينو سخمت نو وي ابري enregistré donc récapitulatif adzart كيف لا récapitulatif لا دومونديني هنا لا ديكلاراسيون دانتيري بعد تخدمات عندي كلش انا كيف داي وين تعمرات دونك فيرمي ومن بعد سومتر هي داشيا suivant داي لا سيناتور دونك كتسينيت اوكي لا فيل تخمت لا فيل منيك بي دونك الجيري
soumettre. Quitter. Donc c'est bon. هكايا داين تخدمت une déclaration d'intérêt. Donc وثتو ترى abonné à la chaîne هي. Donc في les prochaines vidéos هاد نرنو هاد نسفهم الحوايج نيطنن ديال la plateforme Arima. Donc à la prochaine.